Aselmed ɣef umenɣi d wurrif. Teslam daɣen s leqwanen i d-ittunefken i lejdud-nneɣ: "Ur tneqqeḍ ara tamgerḍt. Win ara yenɣen tamgerḍt ad iɛeddi di ccṛeɛ, ad ittwaḥkem fell-as." Ma d nekk ad awen-iniɣ, kra win ara izeɛfen ɣef gma-s, ad iɛeddi di ccṛeɛ. Win ara yinin i gma-s ay amehbul, ad ibedd zdat wesqamu n ccṛeɛ. Win ara yinin i gma-s ay amehbul, yuklal ad ikcem ɣer lǧihennama. Mi ara tettedduḍ ad tefkeḍ lweɛda i Sidi Ṛebbi, temmektaḍ-d zdat wemkan n iseflawen belli gma-k iṭṭef-ak cceḥna, eǧǧ dinna lweɛda-nni, truḥeḍ qbel ad tḍelbeḍ ssmaḥ i gma-k, d wamek ara tefkeḍ lweɛda i Sidi Ṛebbi. Ma yella iḍlem-ik yiwen, tedduklem di sin ɣer wexxam n ccṛeɛ, ɣiwel msefham kečč yid-s deg ubrid, ma ulac axṣim-ik ad k-yawi ɣer lḥakem, lḥakem ad k-yefk i uɛessas, aɛessas-nni ad k-yerr ɣer lḥebs. Ad k-iniɣ tidet, ur d-tetteffɣeḍ ara syenna alamma txellṣeḍ aṣurdi aneggaru n ṭṭlaba-inek.